spéis sa Bhéaloidis is cínte go mbeidh tú tairbhe as chas.ie. Siad atá gceist leis an suíomh seo ná tionscadal digitathe de chuid chrúsach Bhéaloidis éireann in UCD agus fiontar DCU. Is siad atá déanta acu leis an tionscadal seo ná riant tas na bailiúcháin atá is seileh an chrúsaigh in UCD a chur ar fáil ar líne an phobal. Tá rá phríomhbhailiúcháin i gceist ar an suíomh, sé sin bailiúcháin an scoil, bailiúcháin teacsnaí agus bailiúcháin greenrath, agus breanaí míiste se ar dús. Tá na mílte greenrath ar fáil ar an suíomh seo, a bhaineann leis an tíorrath in éireann, leis an ailtireacht cúchasach, le daoine, le chobar na tuaithe agus le héid sin. Agus mach le ceann tú isteach in íomhá, feiceadh tú íomhá bhéadaithe, agus dheogadh tú mionsonraí maiall ar an íomhá freisin. An dáta ar ghlacu é, an áit inar ghlacu é, agus an duine a bhlach mar hampla nó mionsonraí eile a bhaineann leis. Maidir le bailiúcháin na scoil an sin, an bailiúcháin teacsnaí, is féidir díreach breabhsáil mar seo, is féidir scoil a ranú, agus na hantrálacha a eiceáil chun scoiláireaid sin. nó is féidir cuairdeachtar ar téama freisin. Aber mís go